de peluche. ¿Te gusta? Osito Teddy. Osito Teddy, me gusta. Te vamos a llamar Osito Teddy. ¿Cuánto tiempo estuviste con ella? ¿Una semana? ¿Un mes? Mucho tiempo. Señor Timoteo, ¿Sí? ¿van a lastimar a mi hermana ahora? Te prometo que nunca van a saber lo que me dijiste. Te lo prometo.